Saya pecinta kucing, di rumah saya ada 3 ekor kucing. Saya pernah dengar ada yang mengatakan kalau ada 3 helai bulu kucing pada baju atau celana saat sholat, maka sholatnya tidak sah. Wallahu alam, saya tidak tahu dalil akan hal itu. Tetapi Rasulullah SAW pernah ditanya tentang air liur kucing. Beliau mengatakan, laisat binajas. Itu bukan najis. Innama hiya minat tawafin alaikum. Sesungguhnya kucing itu adalah hewan yang sering berkeliaran di tengah-tengah kalian. Maka tidak najis. Wallahu a'lam.